Ba paj, kañv a-benn ar fin. Ur bochad cheudennoù faos zo a-zevout ur grennamzer, mes unan dreist ur re arall. Ur lezeier e vize bet pounner-tre, mes pounner spontus betek bout diaes da fichal. Ur per zo poellek a-walc'h a-benn ar fin. De petra servij ur leze d'ho soñj? D'en em gannain? Ya, d'en em gannain. De chom biv. Efedus-tre e vez kaouit un arm diaes da fichal me gav Jonain. Pa. Dalc'het soñj e oe un dud èl doum ur grennamzer. Ne oent cheu na kriwoc'h na sotoc'h. Soñjet 'ta ma vez ret deoc'h en em gannain get ur varrenn-houarn a zo 10 kilo a bouez enni. E gwirionez e poueze ur leze etre er kant gramm hag ur rilo 200. Aveit ur leze da zerc'hel jet un dorn hepken. El iner a zo mod krennamzer klasel àr-dro bleadaou 1200. Iner zo skañv c'hoar àr-dro urilo ha ne teu ag ur mem prentad. El iner hag eus zo un dorn hanter, batard e vez graet anezhañ. Urilo serkant a-bouez zo ennañ. Kleze ar moseu e veze graet e fin ur grennamzer e-pad ur pemzekvet kantved. Bout oe namedenoù, èl-just. Klezeer a oe e boueze tri pe poar rilo. Met skouerañ ral a resistre eo èl ur leze Clémor pe Espadon. Dre vras e rie ur leze àr-dro Urilo. Pouez ur voutailhad deur a-benn ar fin. Met perak e vez graet get ur bochad tud un dra-sen hiriv? Krogañ a ra un istoer-sen bar Grennamzer. Ba romantañ Marion e veze implijet klezeier hud diaes da ober dioute. El ba kanenn Roland skrivet en unnekvet kantved. Kleze Roland, Durendal e vez graet anezhañ, zo dreistordinal. Posubl eo da Roland troc'hañ un toko-houarn, un warwiskoù, ur roñsed hag ur maen mem. No! Ba romantañ Mosseux e veze diskouezet e oe ur lezeier un arm hag un noblañs. Un arm aveit ur re varrekañ, un arm aveit ur re grevañ. Chomet eo bev ar soñjeu da heul a-hed ur rannvedoù, betek un ugentvet kantved ha ganedigezh ur sinema. Un dra aesañ aveit diskouezhañ nec'h un dudenn zo roañ ur leze pounner dezhañ. Diskouezhañ a ra pegen koupabl eo un dudenn, pegen kriv. Schwarzenegger is back as Conan the Destroyer. Hag hiziv en deroar e vez implijet un teknik-se ba filmoù, seriennoù pe c'hoarioù video. Un den dañjerus eu implijañ ur leze pounner mosema. Mez ne teu liammet tambet. Ne teu pouez ur leze ur ra ur mareg. Posubl eo deoc'h notennañ un dro lavar-mañ. Ha ne teu posubl treuzañ un warnwisk get ur leze, èl bar filmoù. Just a-walc'h, a-zivout un warnwiskoù 'm eus traoù da lâret eo, hey, ne teu achu genin!